Azul fellawen, awen-d-rnuɣ taɣect n Ǧilali Ḥamama, puisque aṭas i d-yettdemandin Ǧilali Ḥamama, c'est une très bonne chose. Donc awen-d-rnuɣ yiwet anda k-yeqqar ẓẓayet. Donc voilà, guitare-nwen bac ad t-tebɛem, ilaq ad txedmem accolage standard. Voilà, c'est tout ce qu'il y a à dire. Donc voilà, ad netbeɛ Ǧilali, parce que ad ɛawdeɣ s ttawil, s ttawil. C'est une très belle chanson bac ad tettɛelmem amek ara tettaricem, surtout tesɛa riche, elle est vraiment bien faite. Aya Ǧilali, démarrer. Voilà, غادي نعاود هاكا ستاويل ستاويل شعور كينا. تقلب. Voilà, هاكي تسعة. Après pour les débutants ما قلت ولا باش تخدم شوية زات هاكي زعما المهم طون غادي تتبع ما تتخدم la gamme un peu supérieure toujours انا كينا elle est relativement facile. Donc زعما déjà تسارح مش طوحي في سونا كينا سوريو شيتو باغي مي تيريتيزي بيس ميتريزيم زعما بارادو المار ذاك في la gamme inférieure. Donc هادشي غادي تتبع mais هذا كينا la gamme un peu grave. Voilà, زد عاود هذا كي la gamme كي supérieure تساوي. Pardon. أعتقد Pardon. Voilà, ولادي ناوني دكوين نسنا في 13 نجي حمام maintenant c'est à vous de jouer. صحيتو.